Hamuna akan hinahulungan di bagasan Kristus Yesus. Selamat hari Minggu madi hita saluhutna. Ariondo nah jinadion ni Jehovah. Maralopolop jalan marlasiroha mahita ala di bagasan hasadaon hita. Marpungu lahu makalason Pentakosta na parjulo. Parningotan ari hasasarni todi parbadia. Huaso nito di parbadia do napasadaon hita. Alani rap marlasiroha mahita mangedihon puji-pujian tu debata nang mangusehon to di parbadia tu hita. Tapuji Tuhan tamaredesian buku di nomor 644 ayat 1 ayat 3. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Songonon ni na Tuhan Jehovah, lehonok ku tuhamuroha na ibaru dohot todi na ibaru tubagasan ate-ate muna, jala usatok ku doroha batu siyan daging muna, jala lehonok ku tuhamuroha na marpakilalaan. Jalalehonok kumatodik ku bagasan ate-ate muna, audo mabahesa, asa marparangi hamu di bagasan akka patiku, akka uhupupe radutan muna, jala patupawan mudo, haleluya. Haleluya, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, hodo manodangi jala mangajari rohani akan aporsea di hatam, marhiti-hiti todi parbadia. Say buhay marohanami asa ture parrohonami marhiti-hiti todimi, asa tonggok dame rohanami makalason hagugunay,
Mari hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata tersurat di ulau ni apostel 20 ayat 28. Atong ramoti hamuma dirimu rodi sadok panggungani ay dipatidang tod diparbadiay do hamu gabe si mata-matai asa diparmahani hamu huriani Tuhani na tinobus na marhite sian mudarna sadiri. Atong rap mangidugugo mahita lahu mangulahon na hobar tupatiknay. Ali Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hobar tupatiknay. Amin.
tatopotima dosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hodo na patupahon hasasani dosa dihami halak na dangolon, marhite-hite anak kaholongan ni Roham. Saya si maroham dihami akka na mangarsakon dosa nami. Saya sahapi matubagasan rohanami hasasani dosa nami. Lehon matuhami todim na badiyay, asa unang ganggu rohanami diasi ni Roham. Alay asahot rohanami marhapor siyaon, laho manggotapon na sa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulo jala na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Roma hamutwau asa mangoli tod dimuna ninna Tuhan Jehova. Tung sura rarado sa muna songon abit bunga dapdap. Botardo bahinokku songon itak. Nang pe rara songon abit hasuba. Gabi songon hapas do muse. Hasangapon madi debata na digicang. Amen. Tatangihon mahata ni debata terpuk epistel di hari Minggon tar surat mai di Joel bidutolu mamuka sian ayat sada saat rodi ayat 5 tajahama margati soring. Jadi dung songoni pangusehonokku matodiku tu nasa sibuk gabe manurirangi ma aka anak muna dohot buru muna
marnipima akka situamuna, jala maralatan akka doli-doli muna. Dohot do tuaka naposomuna bawa dohot boru-boru, pangusehonokku di akka ari di tondiku. Jala pamasawku do akka partinadaun di langit, dohot di tanaon, mudar dohot api, dohot timus namar si jongjong. Muba do mata ni ari gabe haholomon, jala bulan gabe mudar, patu jolo ni ari haroro ni Jahoba na bolon, jala na sokali. Rapita. Alai nasa nama jogor ni Jahoba malua do. Ai di atas idolok Sion dohot di Jerusalem masa haluaon, songon na pinarbaga ni Jahoba hian, jala di tonga-tonga ni halak na maluai do akan na jinoni Jahoba ido sahatna. Martuado akan na tumangihon hata ni debata, jala na upyopsa. Amen. Tahatidakkon maha porsyaw tay songon nahina tindakkon di dongata sa porsyaw di sadok portibion rap mahita madok. Au porsya di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan nat mapapalangi dohotana. Au porsya di Yesus Kristus anak di debata Jahoba naso sadai iman tihuni si Maria nagagabian setodi barbadia adorang sabubuhan. Ido tuhata na tumaon na berdit di pengumuman ni Silatus na matetarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tubono toru dung ditanong na mulak mangulog di hari patulukon na manaik tu surgo lahudul tu siamun di bata Jahoba amanai pargogo na suhatu dosaning di sima ibana pemamulak sugot tanong mangumumi halak na manguludot na mate. Au porsya di todi parbadia jala adong sada huria nabadia, huria atau paniaka Kristen akan nabadia, doa sani dosa, doa dahatai ni mandok, mulak mangulun sugut daging halar mati.
doa dah ngaluan na sura sudah. Amin. Tapuji Tuhatta marhite kor Mary Choir diuduti kor lansia. Tes, tes, tes.
Tatangi hama titing ni huriatta. Huria nani holongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus sonari tatangihon ma titing ni huriatta di mingguon 5 minggu 8 Juni 2025 guarni minggu ta sadarion ima di guari minggu pesta Pentakosta Parjolo pesta Parjolo parningotan ari hasasaurni to di Parbadia doho topik ulau ni to di Parbadia dingolu ni aka na Porsea jadwal parhobas amang pendeta Haris Tanda Huria Sitorus marhobas di parmingguon arian pukul 10 wib uhut manguluhon parmingguon paberhatto dohot pelantikan Padita Resort di HKBP Kutajaya pilihan khusus di Aris Sadarion papungu pilihan khusus dohita tuha perluan diakonia sosial HKBP Bonang Indah na dipasahat marhite amplop pilihan khusus naong pinaradini huriatta jala dipasahat tu kotak pilihan ditiki pilihan paduahon mangapuli di Aris Sadarion Minggu 8 Juni 2025 masuk pukul 10 siawib di Patupa huriatta do acara pangapolion tu keluarga o sidabuke es boru silalahi namaringanan di jalan H delit nomor 30 RT 01 04 Curug Wetan Wik Bethlehem sialang nang jumolo di alap Tuhatta natoras boru ni amang sidabuke ditiki nang salpui saya Tuhatta na mangapuli sudi keluarga na tininggalhon ni naung jumolo modingi ruas parguru mamuka di hari Minggu sadarion 8 Juni 2025 gabe ruas parguru masa inisiasi ni Huria HKBP Bonang Indah keluarga Edi Lisno Sitijak Riwani Boru Naibaho dohot sada danak nasida rosian hak gereja HKBP Resort Bakara Distrik Tolu Hubang sonari maringanan di Kampung Babakan nomor 116 RT 02 RW 06 Bonang masuk Wik Judea tatangya koma nasida asagabe ruas nama ngulu di huriattaon dipangido tu keluarga Edilis no Sitijak Riwani Bornebaho asa jongjong di inganan nasida. Selamat datang dan selamat bersekutu di HKBP Bonang Indah Tuhamuna keluarga debatama nama masuk Udulma keluarga ruas napida mamuka di Aris Sadarion Minggu 8 Juni 2025 Pidia Huriama ima keluarga amang M Silaban Boru Mandulang doho tolu yanakon nasida Sianwik Bethlehem Pidia Huria tu HKBP Sampang Maruhur Resort Rogate Distrik Tolu Pulu Tolu Barus Jaya tatangnya koma nasida gabe ruas nama ngulu di Huria nani dapoton nasida Bajar Seksi Sekolah Minggu di Aris Sadarion Minggu 8 Juni 2025 dung sipul parmingguan manogot pukul 7 wib doho parmingguan arian pukul 10 wib Seksi Sekolah Minggu HKBP Bonang Indah Patupahon Bazar Makanan laho manupahi tu haporluon retret Sekolah Minggu dohot pra remaja HKBP Bonang Indah tatupahi ma ulau ni bain sangap di Guarna pesta paduahon parningotan di hasasarni Todi Parbadia manang pesta paduahon di hari Senin sia Juni 2025 masuk pukul 10 siawib maringanan di gereja
di patupa huriatta do patangyangan pesta paduahon parningotan di hasasaurni to di parbadia pesta paduahon penta kosta paduahon sinosohot tusde penguan kor kategorial dohot wik asarade laho patubegehon ede puji-pujian dung sidung patangyangan diudutima tu sermon parhalado HKBP Bonang Indah. Partangyangan Week di hari Rabu 10 Juni 2025 masuk pukul 20 WIB di Patupa Huriattama Partangyangan Week Ima Week Judea di bagas ni keluarga Amang Siahaan P Boru Batuara namaringanan di perumahan Dasana Indah Blok SO 17 nomor 22 Bonang. Wik Bethlehem di bagas ni keluarga Amang N Manulang N Boru Simbolon namaringanan di perumahan Legok Indah Blok B20 nomor 6 Legok. Wik Eprata di bagas ni keluarga Amang FL Manik DT Boru Lubaraja namaringanan di perumahan Medang Lestari Blok C7 C4 Medang. Di Pangido tu sudah ruas ni huriata talmo bima na adong duwik nabe asarya madohoti partangyangan ni. Pertemuan seksi lansia di hari Jumat 10 Juni 2025 pukul 10.06 WIB maringanan di sekretariat di Patupa Huriatta do pertemuan seksi lansia sinosohon tu sudah seksi lansia asarya maddohoti ulauni. Titing pasu-pasu parbagason titing paduahon naing majalo pasu-pasu parbagason ma ima Leonardo Simanulang ST anak ni Amatta Yago Simanulang tubuh ni Inata Emi Boru Lubaturuan namaringanan di perumahan Dasana Indah Blok SF7 Pitu nomor 10 Sada Bonang ruas ni HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah Wik Judea dohot Orwana Sara Fevika Hutauruk SE Boru ni Amatta Marsan Hutauruk tubuh ni Inata Sudarmi Boru Sitorus namaringanan di perumahan Terate Gria Asri Blok H2 nomor 5 Legok ruas ni GKI Sutopo Tangerang. Pamasu-masun naing di Patupa di hari Sabtu 10 Juni 2025 pukul sia WIB di HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah. Konseling pranikah di Patupa di hari Kamis 12 Juni 2025 masuk pukul 10 WIB di gereja HKBP Bonang Indah. Pelantikan panitia ulang tahun Huria Pesta Gotilon Pesta Natal dohot Tahun Baru dohot panitia pembangunan gedung sekolah minggu HKBP Bonang Indah di hari Minggu nanaing ro 15 Juni 2025 di Parmingguan Arian di Patupa Huriatta do pelantikan panitia ulang tahun gereja Pesta Gotilon Pesta Natal dohot Tahun Baru dohot pelantikan panitia pembangunan gedung sekolah minggu HKBP Bonang Indah. Sinosohama tu sude panitia nanaung terpilih asa mangarade. Jala titungoma negabe undangan resmi tu sude panitia nanaing dilantik. Madok Mauliate Parhalado dohot Huria HKBP Bonang Indah pasahaton Mauliate tu Helen Ruth Monica Borus Sitorus ruas Naposobulung Wik Judea naung pasahaton sada set tutup altar gereja Narara saya tuhatama nama masu-masu ruas napas haton. Selamat ulang tahun Parhalado Rapdot ruas ni Huriatta pasahaton. Selamat panjang umur gok lastiroha masude ruas ni Huriatta nama ulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ribis yang tanggal 2 Juni 2025. Hatan itu hatta si pepota ima na tersurat
di pasal men 110 ayat 12. Songon dauni habis saran sian hasudut, songon dauni habis saran sian hasudutan di padau ibana sian hita akka pangalau siotai. Akka guar-guar na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe boima tajaha di file na naung di pasat huria marhite WA di Ganupwik. Saldo pembangunan pertanggal 6 Juni 2025 ima 10 juta 63.260 rupiah. Saldo ni huriata pertanggal 7 Juni 2025 ima 31 juta 77.174 rupiah. Songonima titing ni huriata di bagasan mingguon di batama nama masu-masu hita. Tapuji matuhatta marhite kor ina Kamis.
Tapapunguma peliata kantong sadaa, dohot kantong sadabe, uhut marede sian bukedo 460 sada, ayat sada, dohot udutna. Terima
didihon ma tuhami apimi otot dini debatanami. Nunga hupuji hupasangap hami guarmu marhite edde puji-pujian naung hupatu begeho kami. Nunga hubege hami patikmi jala nunga roh hami manopoti dosa nami. Taruli hami di hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Los nunga hubege hami turpuk epistel di mingguan suak soni nunga huhatid dako kami hata hapor siaon nami. Nuang pe ale amang pardenggan basa naeng begeon nami mahatami todim todi porbadia ma saor di tonga-tonga nami laos todi ima nama mitori napatalupon parhaladom laho makatahon hatami di tonga-tonga ni parmingguan nami. Tutanganmu nasun badia upasahatami ma parhalado ni huriam laho makatahon hatami. Ukak maroha dohot pikiran nami asa takas huat tusihami dia do nanaeng hatahonommu di tonga-tonga ni parmingguan nami. Jalo matangiang dohot elhelek nami marhite guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Huriana hinaholongan turpuk jamita di parminggota di pesta parningotan hasasaor nitot di porbadia dienet sian Yohanes bidu 14 ayat 15 rodi ayat 26. Yohanes bidu 14 ayat 15 rodi ayat 26 tajahama marsikat soring. Molona holong rohamuna diahu radotamuna do akka patikku. Jala pangi doaku matung amai asa dilehon Tuhamu sada pangondian na asing asai mandongan ni hamu saleleng nai. Ima tot di hasit tongani naso terjalo portibion aidang di ida jaladang di tadda alai di tadda hamu do ibana aina rap ma ibana dohot hamu jala di bagasan hamu ma ibana. Dang tadi konoku hamu somarama naro mau mandapoton hamu. Dina sadari ima boto omuna sautik nari nama jadi dangbe idaon ni portibio nau alai idaon muna doahu aina mangolu doahu hamu pe mangolu do. Dina sadari ima boton muna au di bagasan damang jala hamu di bagasan au jala au di bagasan hamu. Manangise namaniop akka patiki jala diradoti ido na holong roha diahu alai dihaholongi damang ido na holong roha diahu ahu pe holong dorohaku di ibana jala papatarokku ma ahu tu ibana. Jadi didoksi Judas ma dada si Iskarioti dia do alana Tuhan umbahen nahola tuhami papataronmu dirim dada tu portibion. Dunginin na Jesus ma mangalusi ibana ganup na holong roha diahu radotan ni ido hataki jala haholongan ni damang ma ibana gabe roma hami manopot ibana maringanan di bagasan ibana. Na soholong roha diau dang radotan ni hataku dang au napuna hata na binegemunai amai na marsuru audo.
ima huhatahon tuhamu tagan rap dope ahu dohot hamu. Alai anggo pangondiani ima tondi perbadia sisuruo ni amai marhite-hite guarhu ajar honon jala paingotonon i do tuhamu nasa nahu hatahon i tuhamu. Ima sahatna. Di zaman digital sisonarion di huta naribur hinorhon ni hamajuon nunga torop halak nama make parangan virtual, nama make asisten virtual isarana Google Assistant, Gemini, Siri, Alexa, dohot lan na asing. Holarade madok nama hita tu asisten virtuali anon hatahonon nama jala paingoton nama hita. Isarana mula tadok Google tolong putarkan musik bossa nova. Pitor putar honon ni non musik bossa nova. Los mula tadok anon Siri tolong ingatkan saya jadwal saya hari ini ada meeting apa anon paingoton nido hita. Mulota setting 15 menit sebelum tikina paingoton nido hita non 15 menit adorak so tikina. Alexa tolong ingatkan saya 17.30 nanti ada saya jadwal nge-gym anon 15 menit sebelum adorak so 10.30 paingoton ni si Alexa do hita laho nge-gym. Parangan nabistari sioloi paretta doi boydo marningot jala boy paingoton mangalusi gariada mangurupi hita alainak pesongoni totu godang do hagaleonna ada banyak kelemahannya. Sialan yakka keterbatasan isarana muluswadong koneksi internet tangboy mula-ulaon si Google Assistant, si Gemini, si Alexa, dohot si Siri, dohot akalan nasingi. Dangboy ibana mangapoi nabossaroha lamma mangapuli akka namarsa roha. Dang talup ibana mangajarhon akka hasitongan gariada ulu do gabe marabbalangan. Nah pasti dang pribadi na mangulu artificial intelligence. Alani tapatudos majolo tutod di perbadia na di bagahon Tuhan Yesus diturpuk evangelium ta sadarion. Diturpuk jamita sadarion perlu botota di bagasan konteks pakkatayon ni Tuhan Yesus rabdohot akka sisianna. Didok akka padebisuk om maninna hata partadingan farewell discourse manang amanat perpisahan ni Tuhan Yesus tuakka sisianna adorakso peristiwa pia dolorosa. Takaslo diboto Tuhan Yesus tibuna maibana jehe honon ni akka parisi dohot si boto surat gariada parsilakonon na nama ibana. Buah-buah ni Tuhan Yesus tuak kasisianna taringot tunanaeng porhak maibana tubaga sinamang mabay bossa rohani akkasisean. Gelisah, galau, khawatir, takut, campur baur masude di sini. Alani marhite trupuhon takasdo diapoi Tuhan Yesus akka sisianna
alana yang tadi konon nama nasida. Ala di Tuhan Yesus do dia seplalu nakin dang tadi konokku hamu somarama naroma ahu mandapoton hamu. Yesus memberikan penghiburan dan pengajaran terakhir, menekankan bahwa sekalipun ia akan pergi, para murid tidak akan ditinggalkan sendirian. Nama ngayhut mangodolhon hataridan ni holong marhite mangaradoti patikna. Holong nama notong tu Tuhan Yesus tarida ma marhite mangaradoti akka patikna. Dia mai boy mata jaha di Matius biddu 22 ayat 37 rodi ayat 40. Memang hubangidur tu multimedia asa ditampilhon asa unang pola jaha honoton taringot tusi. Boy mata jahai di Matius biddu 22 ayat 37 rodi ayat 40. Holong ni roha ikon saurdot do dohot hauduhon. Marhite hauduhot do dipatudu Yesus na holong rohana diamai. Laos marhite hauduhot do dipatudu akasisean suak songoni nang hita na holong rohatta di Tuhan Yesus. Lapatanna holong dakolan hata alai ikon tarida do marhite pabahenan nang parulaon sigano pare. Maka holongi Yesus ima mangaradoti patikna. Akin ikon haholongammu do Tuhan de Batam, ikon haholongammu do dongan mujolma dusun dirim. Di Yohanes biddu 15 ayat 10 radoti hamuma akka patiku ima dalanna asamian hamu di bagasan holong ni rohaku songon ahupe nama ngaradoti akka patik ni damang gabe mian di bagasan holong ni rohana. Mangaradoti patikna ima parbue ni asi ni rohani Tuhani dang asa malua sian linggoman ni dosa. Ketaatan adalah buah dari kasih karunia, bukan syarat keselamatan. Napatuluhon di trupuk tahun marbaga-bagahon pangodian na asing ima toddi hasit tongan. Yesus menjanjikan penolong lain, memperkenalkan Roh Kudus yang disebut sebagai penolong, penghibur, atau yang dalam bahasa Yunani dikatakan Parakletos. Pangodian na parjolo di pada Nairobi ima dibatai sendiri. Pangodian na paduahon di pada Baru ima Tuhan Yesus. Ala asi dot holong ni rohani de bata. Pola do dilehon anak nanda sasade. Sian surgo do Tuhan Yesus rotu portibion mulak tu surgo. Alai dang di pasobbu hita. Somarama. Dipangi do Tuhan Yesus do tuamai asa ditongos toddi porbadia di tonga-tongata. Imana tapes tahun di parminggota sadarion. Pesta na bolod don ay mulu HKBP pola 2 hari padodot di pestahonon sadarion
dohot marsogot. Natal 2 hari pesta nabulun. Pasca 2 hari pesta nabulun. Hasasaor ni tod di Barbadia 2 hari pesta nabulun. Tutu portibiod dang manada tod di Barbadiai. Alay anggo akka na porsea ditadda do tod di Barbadia. Ay di bagasat tod di ido akka na porsea jala di bagasan ngolu ni akka na porsea do tod di i maringanan. Nakinarong do hucatat piga-piga sian edde na di patubegehon kor merequire mandok kami rindu Tuhan kuasamu dicurahkan di tempat ini. Kor lansia mandok gomos do hulopit tangaki martangian mangido tutuhaki asa diramoti au di ngoluku pos dorohaku di Jesusi ditangi hoddo sude pangedoaki tu ari sogot pe dang mabia raudisi. Ina Kamis madok nakin ale tod di Barbadia saya songgopi hamion lampature huriami. Luar biasa. Ngasai bejami tahun. Marhite edde. Alai ngasanga pinarade jami tahun bani dutamma. Napa obaton? Manok tong do debata di tonga-tonga di sisean dohot sude akkana porsea nang penalao ma Tuhan Yesus tu banua gijang. Menegaskan kehadiran Allah yang tetap bersama para murid dan semua orang percaya meskipun secara fisik Yesus akan pergi. Boy tajaha di ayat 10 lalu rodi ayat 20 saja. Di parhatutu akan marholong niroha tu Tuhan Yesus do natok tong di tonga-tonga nasida debata marhite hasasaor ni toddi Barbadia. Suku-suku nuaing tuhita di parhatutu rohatta do naung saor tod di Barbadia di tonga-tongata husukum majo korme require di parhatutu hamudo naung saor tod di Barbadia di tonga-tonga muna. Puji Tuhan. Suak soinang ina Kamis di parhatutu ina Kamis do nang saor tod di Barbadia di tonga-tongata di parhatutu. Puji Tuhan. Balamma korlansia teh sianet denai pe naking dang mabiar beau di arisogo ngainna. Artina sairade ale tondiku tagampan jowon nai ngatu sibe artini. Itu dah. Adang mabiar beau arisogot ngarade sari hari pe di jauh tuhani ngarade. Atai nang ido atai nang na tua-tua ido dah. Mau lihat mamolo sudah do hita ma perhatutu naung takas saur tod di Barbadia di tonga-tongata. Alana bolo tadok ai saudara gudu piawa mang situa boleh nahita. Bah. HP tadok hita Kristen Protestan. Puasa pala wodol hon Protestan nai. Takas do di parhatutu huria Kristen Protestan di sahap podo tod di Barbadia tuganup na porsea tutuhani. Protestan menekankan bahwa setiap orang yang percaya menerima Roh Kudus saat percaya kepada Kristus. Jadi belum ngata hati dakon hata porsiaoni nunga saor to di Barbadia di tonga-tongata. Alani dia mahataridani naung saor to di Barbadia di tonga-tongata. Badang adong betong pargutu-gutu wadisi. Babulu tungarong akka pangalahon na hurang lobi pidongata
Pada dietong marsisi sadosa. Bolo adong nasala unang saya jujur hasalan ni dongan. Aisian habata hotai pe di do asa jujur ninna mulani ibadah bolus mulani hadameon. Ai bolo saya tak jujur hasalan ni dongan, imana pe pasti pasang kuda-kuda. Dia juga pasti bela diri. Bese ulah nau di pahata ho ya hona pera kuboto hiri pohoro anak kuboto hasalam minna. Alai bolo tabalusson hasalaon ni dongan imana pe tung bolo tungi boto pe ong hasalata bulussonun na namai sian bagas rohana. Nabalimahon papatar hod diri tuakka na porsea. Penyataan diri kepada orang yang percaya. Ganup na holong roha diahu radotan ni ido hataki jala haholongan ni damang maibana gabe Roma hami duda di ro isi tapamanat ate gabe Roma hami manopot ibana maringan tubagasan ibana maragam do hataridan ni holong ni rohani Tuhani sipatu duon ni jolma diganup akka lakka dohot ulaonna isarana mabbaid demak agabe huingot amatta demak sinaga pengelola gedung pertemuan. Ia demakon marlapatan aman nyaman. Jadi mabbaid demak bolu tungarong nabos sarohana nabuse saon alai kehadiran kita memberi damai sejahtera di ibana. Marhite turpuk sadarion masairikot pangatusion taringot tu hasito lusadaon Trinitatis Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Nats hari ini sangat penting dalam pemahaman tentang konsep Trinitatis karena berbicara tentang relasi antara Allah Bapa, Yesus Kristus dan Roh Kudus. Molotungpe di gobarhon hasito lusadaon naing patuduhod doi sadarahut-rahut ni parsauran nama sai rocking. On bahasa Batak tu asli don. Hata rockingon. Halak nama kilala parsauran na rocking dohot debata laos dohot nang tudongan na jolma ima halak namar holong niroha. Jadi akanaung takas manada hasito lusadaon ni debata jala makkangoluhoni di ngoluna tarulahon nado makkaholongi debata dohot makkaholongi donganna. Baliksa molo so dihaholongi debata jaladang diradoti hatana dang mian debata di diri ni jolmai alani dang talup ibana hapataran ni debata di portibion. Om mana parpudi na paonopon asa hobar tu topik ni minggutta di dot nakin ulaon ni todi parbadia di ngolu ni akka na porsea. Peran Roh Kudus dalam hidup orang percaya. Suruon ni amaido pangodian ima todi parbadia narosian amai marhite-hite goarni Tuhan Yesus. Rikodo iko botota di minggu Pentakosta na parjolo sadarion asa tersunggul hita di padohan ni na tersurat di sada Yohanes bidu 4 ayat sada. Unang maganup todi haporsiai hamu ujuni hamuma manang nasian debata akka todii ainong borhat torop panurirang pergap-gap tu portibion. Masai godang don waengon todi
manang huaso namukak di budian nyari isarana konsumerisme, hedonisme, egoisme, dohot akana asing naikos si jamotonotta termasuk mana masa di kota Serang tapola tadok margana alai buasa boi masai alani toddi ni portibion ido alus taringot tusi alani toddi ni portibion at sugari mian toddi ni porbadia diamatai doho diinatai dang masai tapola sa satu si jalaka pargap-gape napa sumat-sumat diri tuhalak naginohan ni toddi porbadia nung ngatorop nuaingon berengon soina maburjuna labok makatai ramah senyum bah HP nanang mangaltup jalan nang pamaupod do itu horo na yakka oputa si jolo-jolo tubuh lamot risi-risi hatani jolma lamot hatani begu imai anggoi daun soina ma badiana soina malabok ngamadok hata HP bagaimana ma boto hanani ulana alani bolo taparhatu tu nakin nung ngasaur tod di porbadia di tongata-tongata padahal ngadong beda hata mardomu di tanorara teh ada ngadong be yang guruas ni bonang dang ngadong yakit dua wang wedo ala nadang dapot tanorara iso ni do permasalahanna asugari dapot ra adong go hatai ya itu jadi hobar tu topik mingguta sadarion ia ulaun ni tod di porbadia didok di son mangajar honjala paingoton nasa naong hinatan ni Tuhan Yesus tuak kasih sianna tod di porbadiai mana ma perbisuhi ak kasih sianna manuraton gawe Bibil gawe Alkitab diajar homa kajema mula-mula terus ma berkembang ha Kristenon sahak matu tano batak sahak ma dibonangon ulaon ni tod di porbadiai di asugari dak saur tod di porbadiai dak sahati tu bonangon tang marbaju narara hita au be marbaju narara do olo bahasa ai sadarion hasar saur ni tod di porbadia ba tutup langgatan warna narara adong bola patani daido api menyala api Roh Kudus namangihut ulaun ni tod di porbadia mangajari portibion asa manadadiri songo jolma pardosa paposon rohani akana porsea taringot tu hati goran di bagasan Yesus paingoton portibion taringot tu uhuman sogot dohot paposon rohani jolma maka porsiai Yesus natar silangido si palua dohot Tuhan ni akka naporsea namangihut mandongani akka naporsea maka tidakon taringot tu Tuhan Yesus manogihon tu hasitongan ajaran ni todido hita taringot tu hapitoran ia hapitoran ima Yesusi rosian amai jalamulak tu amai itu hapitoran dia malapatan ni odo sitong ia sitong salah ia salah hitam jika hitam putih jika putih jangan rong abu-abu jangan main aman tengah nyatakan ya jika iya tidak jika tidak selebihnya berasal dari si jahat asa tardok tung masai bidang no siulaon ni toddi dang holan mangajari paingoton alai dohot do mangodihon boy tajaha dirombi dualu
ayat 26 rodi ayat 27, Roma pasal 8 ayat 26 hingga 27. Apostel Paulus takas domadok diodihon to diido akkana porseai disipangidoon marhite hata nahinoihon jala marguru tulomoni rohani debatado pangodihon nito dii diaka na porseia. Ripunan nisude ima Yesus naung manaek tubagas nidamangi mulak tu inganan harorona paradehon inganan tuhita. Bolo tu penakin ditaringoti hasito lusa daun napai ngoton hita doi masairikot hita saluhutna ruas nang parhalado di parbohali di pangajarion taringot tutot di porbadia asa marsi paingotan jala masito guan ai disima tapatuduhon nasi sada toddi akka naporsea. Mulai ate mari tuhatta di hari Jumat malam nunga dengan merdalan parapoton ni P3A parhalado dohot akka ruas naong ditodo diganuk wek nalaho di pabangkit gawe panitia pembangunan gedung sekolah minggu. Molo takas do tahaolongi debata tadani holongi nakin hatawoni tarida sian pambahenan dohot pangulaon siganupari tadukung mapanitia bentuk dukungan memang meragam do boy dei marhite pemikiran gagasan saran masukan boy dei marhite sibahenon hepeng boy dei las marhite tangyang pe boy do alai unang gabe alasat tadok tangyang masak kami nahita bah nauke bat tangyang masak kami inna hape pertanyaan amma dijabuna taido tangyang siap perjabu inna parhalado ibereng tinatai lemma sakita inna roy natai lemma sakita inna terpaksa main natai taido sirung matong pertanyaan burjuruhani perjabun di patupas pangano dok sinumon ba pinasa mak tu perjabu inna parhalado tema lemma tangyangi inna matai tu natai roy natai ay nga nakim mabet tangyang homa ina tua matai daido kebetulan dongat tubuhnya mataos situa jadi nina ay bema tangyangi situa ina badaung dah siap perjabu do ina situaon roy natai bayi madah amang situa anggia kebetulan anggi pertubuna situaon bema homa bet tangyang ina badaung dah perjabu do mabet tangyang inna situaon baromat to ngamat taon ai hubo to raja perhata do ho anggia situa inna tu apa situon tong ai kan tadok mudo tadokku padok mudo padokku las tangyang mudo tangyaku to lema ba matangyang ngapole do konakang muasa ho mamilang tangyangin hape asa selamat di mana hape nakit di kepanitia di do imana badi seksi tim 2 maau inna ai dia do gari ijabu mertanyang subuh tarhona nang mananyakon panitia hape di panitia do tema di tim 2 mau inna hape di jabu na pertanyangan holam mananyakon semanganon ne parade be marsi babali-balian nanang huro disi bentuk dukungan kepada panitia itu penting taksaidos pabahenan ni ganup
ruas. Ai basa-basa nani lehon Tuhan ipe dak saidos. Saya sangat terenyuh dan tersadar oleh seorang ruas dak pola hudok guarna isi. Ditransfer keluarga ma bilang-bilang nah hudok pe 150.000 rupiah tu rekenikku ala au bendahara P3A di WA ma au. Amang situa di bagasan las niroha dohot olop-olop dohami pasahaton na boy terpasahat tami manupahi huriai tu panitia pembangunan pengadaan aset HKBP Bonang Indah. Dan terbaik kami amang na 2 jutai. Alai pos marohani namang. Tanya kok kamu. Asa boy hutabai hami sian na hupasahato. Kenapa saya tersentuh dan tersadar oleh WAI? Gabero turhaku. Ayaw pasahat tondang huruk di bagasan ulu-ulu bau pasahat tondang pasahat. Bahwa laku pasahat do. Toho 2 juta tok ripe pembangunan ini bau pasahat. Tak pula huruk di bagasan ulu-ulu bau. Ngamailau tu keluarga neraku. Tetapi keluarga itu mengatakan di bagasan las niroha dohot ulu-ulu dohami pasahat tonon. Ya memang beberapa minggu kemudian dia juga menambah. Nana yang hudok di siamang dak saikon sarupa pabahenan. Tetapi bukan berarti menjadi tidak memberi itu toh. Jaya lani betapa mana laporan keuangannya teh. Bola dong do pena kosong isi bola nilai terbaik kita tapasah ma itu tok tujuan nih. Itu. Alana gurang go pena kosong itu tong permasalahan na. Bolona 50.000 rona boy terpasahat. Mau lihat teh. Itu tong alai unang gabi kosong. Itu tong. Na parpudi ma nunga saur tod di porbadia tu hita tod di porbadia maringanan dihalak na porsea alani margogo mahita mangulahon holongi nakin tapatuduhom mai di parngulota siganupari na parpudi hatan itu hatta di Jakobus biddu 4 ayat 10 didok disi atong na uboto mabahen na denggan gabedang diulahon na mardosa do ibana disi Yakobus 4 ayat 17 di hata Indonesia didok. Jadi jika seorang tahu bagaimana ia harus berbuat baik tetapi tidak melakukannya, ia berdosa. Minggu nasalpu huhatahodon di ibadah praremaja. Hudok tunasida. Kalau kalian melihat ada nenek-nenek hendak menyeberang jalan, kamu tahu bahwa kamu bisa menyeberangkan itu nenek, tetapi kamu tidak menyeberangkannya, sesungguhnya kamu berdosa. Lama ibotoho kemudian kamu tahu bahwa nenek itu akhirnya kesenggol motor, keserempet motor atau mobil, mengalami celaka. Betapa merasa bersalahnya dirimu. Ai dibotoho do boydo taripar honommui, kamu tahu bahwa kamu bisa melakukan kebaikan kepada nenek itu, tetapi kamu tidak melakukannya, kamu berdosa. Itu bukan kata sintuasitorus. Tertulis di Alkitab. Yakobus 4 ayat 17. Jadi nunga saur tod di porbadia di tonga-tongata, tod di imana mengajari hita, na mangapoi hita, na paingotok kita, dia dona denggan nanaing sibulah hunota, disosoi hita, alai bolodang taulahoni, mardosa do hita. Dakolan mangalawosi patik nakin haholongi Tuhan debatam sian nasa roham dohot dongan mujolma sian nasa roham.
dangi. Tidak melakukan sesuatu yang baik yang kita tahu kita bisa melakukannya, kita berdosa. Di pargogoi to di porbadia mahita mangulahon ho Bartolomo rohani tuhata. Amen martangiang mahita. Mau lihat di pasahat rohanami tu adopan muamang pardenggan basa marhite turpuk jamita di minggu pesta parningotan hasasaur ni tod di porbadia di paingot ho hami ulaon ni tod di porbadia di ngolu ni akka na porsea marhite turpuk jamita paingot ton hami tod di porbadia mangajari mangapoi hami asa mangaradoti akapatik naung niajarhon ni Tuhan Yesus Kristus di tonga-tonga nami. Marolopolo matututo di nami nunga saor tod di porbadiai di tonga-tonga nami. Alani nunga jumolo hujalo hami dengan basami margogo mahami mangulahon akka naulina denggan di tonga-tonga ni persauran nami. Amang pardenggan basa buanon nami di tangyang nami dongan nami ruas natongon di bagasan parsahiton akka amanami inanami na dirawat di rumah sakit Siloam Karawaci amang tarihoran suaksoinang akka amanami inanami na pemulihan jala berobat jalan. Inanami Nyonya M Tabunan Boru Raja Guguk natongon dirawat di rumah sakit Siloam. Hodo paddaoni bolon dihami posdorohanami marhite tim dokter para medis di rumah sakit suaksongoni nang keluarga di bagas ganup marsada-sada parbisuhanmu asa marhite pangubation na dipatupa makorhon hamalumon dinasida hisar pamatang sihar panaili daon narumikot oddi honon nami asa hiras tod dinasida makirim di asi dohot holong nirohami amang pardenggan basa bonon nami dotong ditangyang nami ruas ni huriam na marningot ari hatu tubu suak songoni ari parningotan hot ripe tiak kana marulang tahun lehon hahipason lehon gajang niumur lehon las niroha diaka sihol niroha ni nasida manangahapei nunga dihatahon jala dipangidohon itu ho marhite akka tangiang nasida pos dorohanami gomos do nasida mangalopit tangan martangiang tuadopan muamang pardenggan basa mangidohon akka napatut si pangidohon nasida alani marasiroha maho pasaut ma lomoni roham tunasida amang pardenggan basa laos buanon nami do ditangyang nami disakap ni huriam nanaeng patupahon pesta paduahon parningotan hasasaur ni todi porbadia marsogot ukap rohani ruas asa ria madohoti pestai suak songoni nang
pertanyaan wek tu hari Rabu nanaing ro. Laos buanon nami do ditanyang nami. Tu sakap ni huriam napa bangkiton panitia ulang tahun pesta gotilon Natal dohot tahun baru. Suak songoni panitia pembangunan gedung sekolah minggu. Homa nama mitori nasida napa talupon nasida. Madok ini aku Tuhan, pakailah aku menjadi saluran berkat Tuhan. Laho patuluson sakap ni huriam urajumi hami sakap mudoi tong ale Tuhan. Amang perdenggap basa dia katangyang ni ganup hami marsada-sada marpanangi maho jala pasau mai hobar tulomoni roham. Mau lihat ma marolo polok matod dinami alanunga di parhatutu rohanami naung saur todimi jala maringan di bagasan hami. Di bagasan Yesus Kristus martangiang hami tuho. Amin. Tapapunguma peliata marhite amplop dohot pelian napa duahon hut mahita marede buku ede nomor 646 A. Mari
tatangyakon mapeliata martangiang mahita. Ale debata amanami nadi banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon nadenggan dohot nasa ulibasa na mauli utus. Hupasahat hami masian nani lehon mitu hami. Pelean nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hupar haseang hami peleanon, pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutada hami godang nisi lehon-lehon mitu hami, asalam gir-gir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang, sai pinorbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham di banua tonga onsongon na di banua gijang, lehon matu hami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unang hami togihot tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hita, disodakon Tuhan debatama bohina tuhita, jala asima rohana midahita, didopakon Tuhan debatama bohina tuhita, jala dipasaorhon mato dina tuto ditabe. Amin. Rimma hita jongjong. Petugas, aru rugi itu son. Ate, iro na tanga somalok kan? Amanami, inanami, hahaanggi nang pinaribot na hinaholongan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus, nunga saor to di porbadia tuhita, mulak mahita di bagasan olop-olop dohot las niroha, sian hami saluhut parhobas nama kobasi parmingguan di pukul 10 pasahaton tabe parhorasan marihita, selamat hari Minggu marihita saluhutna. Horas. Mulak mahita di bagasan dame.